A send-off ceremony iti Indauluan ti DepEd Abra, ken gobyerno probinsyal para kadagiti nasurok 8 gasot a delegasyon ti Abra para ti Karaamnit 2026. Dagiti mighty Abreño Weavers ti makibalubal iti 26 nga sports discipline iti La Trinidad Benguet ituneg ti 5 nga aldaw. Gave your best. Hindi lang medals ang sukatan ng tagumpay, kundi sportsmanship, teamwork at respeto sa isa't isa. Very proud ti Abra kada kayo aming uping nga mangirepresentar ti Abra. So thank you. Ipinagmamalaki ninyo ang inyong paaralan at ating probinsya. Laban lang at shine bright, Abra Mighty Weavers. Hep hep! Manipod iti may kalima a pwesto ti Karaamnit 2025, mangnamnama ti probinsya nga agbunga ti talo alawas nga intensive training dagiti athletes ken ngumato ti rangko ti probinsya. Laglagi penyo nga dati likudyo ken susuporta kada kayo ti sipumukel nga probinsya ti Abra. You will carry the honor of your schools, the honor of your families, and the honor of our province. Itakder yu kuma nga dagiti Abra Weavers, Abra Mighty Weavers, kat saan nga paabak tenyaman nga ayam. Kalaksidan ti cash allowance nga ipabalon ti gobyerno probinsyal kadagiti athletes ken coaches adan tupay pakaybatugan na cash incentive dagiti medalya a maiyawid da. Ikarik kada kayo. No, damayawid yung medalya, iyagyo yung pisina tagungguna. Kanda kayo tigungguna. Ikarik kada kayo. And then, dahil sa marunong nga, yayam to ti karaa, sapatay ton sir ti mang-train kanya da. Tapno ti kasta, makahalat ti adong medalya. Kanti may pagkakmet, sir, pangasyo tanong, karamit tayo ti budget, may yu depende rin, tanayunan tayo ti budget yu. We should invest in the youth. Ito youth ti pag-invest tayo. Tanong kasta, sumayat mo ti probinsya ti Abra. Imunan nga impadanon da Kong JB Bernos ken Kong Ching Bernos ti suporta iti delegasyon ken bigbigen da ti kinapateg ti sports excellence iti probinsya. Intun bigat agbiyahe ti delegasyon nga agturong ti La Trinidad Benguet. February 23 to opisyal a panaglukatay ayam ken naglepas inton February 27. Best of luck, mighty Abreño Weavers. Jessica Boreta, Balitang Solid North.